Łubin trwały należy do rodziny bobowatych i w przeciwieństwie do łubinu wąskolistnego i żółtego jest byliną. Byliny są to rośliny, które żyją dłużej niż 2 lata. W Polsce jest on gatunkiem zadomowionym na stanowiskach naturalnych. Jest uważany za gatunek inwazyjny. Jednak częściej można go spotkać w ogrodach ze względu na barwne kwiaty, które pojawiają się pod koniec maja lub na początku czerwca i kwitną do lipca. Mogą one powtarzać kwitnienie, jeśli zetnie się przekwitnięte kwiatostany. Wtedy zakwitnie on jesienią. Pochodzi on z zachodniej części Ameryki Północnej, gdzie rośnie w miejscach słonecznych, glebach piaszczystych, suchych, średnio wilgotnych, lekko kwaśnych. Nie lubi, kiedy w glebie znajduje się dużo wapnia. W okresie dużej suszy należy go podlewać. Jest to roślina całkowicie mrozoodporna. Jest to roślina łatwa w uprawie. U mnie z powodzeniem rośnie na glebach klasy 6, suchych i jałowych. Tak jak inne rośliny bobowate, potrafi on pobierać azot atmosferyczny i z powietrza za pomocą symbiozy z bakteriami brodawkowatymi. Dzięki temu nie potrzebuje nawożenia azotem. Tą cechę wykorzystuje się, aby wzbogacić glebę w azot po przekopaniu na nawóz zielony. Na polach jednak stosuje się łubin wąskolistny i żółty. Łubin trwały, tak jak widać, osiąga dość spore rozmiary, nawet do 1,5 metra wysokości w zależności od odmiany. Oprócz kwiatów posiada on również bardzo dekoracyjne liście, tak jak widzicie. Łubin można rozmnażać z nasion, jednak wtedy może on nie powtórzyć cech, podobnie jak gratki i petunie, co jest dobre, ponieważ możemy wtedy uzyskać ciekawe odmiany barwne. Ja u siebie mam takie odmiany bratków, których nie da się kupić w sklepach. Są również takie kolory, których nigdy wcześniej nie widziałem na oczy. Także jest to bardzo duża zaleta. Nasiona zbieramy jesienią, a wysiewamy wiosną. Jeśli jednak spodoba nam się kolor kwiatów i chcemy mieć ten sam egzemplarz, możemy go rozmnożyć przez podział lub okorzenianie, jednak sadzonek pędowych, oczywiście bez kwiatów. Należy pamiętać, że jeśli chcemy powtórzyć kwitnienie jesienią i przytniemy przekwitnięte kwiatostany, nie uzyskamy w ten sposób nasion. To jest dość logiczne. Łubin trwały stosuje się przede wszystkim na rabatach bylinowych, ogrodach, miejscach nasłonecznionych i naturalistycznych. Nie jest to jednak wymóg, można go wsadzać w innych częściach działki lub nawet w pojemnikach, przy których trzeba oczywiście uważać na wielkość doniczki. Doniczka musi być odpowiednio duża. Roślina jest wykorzystywana również na kwiat cięty. Ciekawostki. Roślina jest lekko trująca ze względu na zawartość alkaloidów. Może być inwazyjna w niektórych terenach i zagrażać rodzinnym gatunkom. U mnie nie zaobserwowałem tego zjawiska, ponieważ przekwitnięte kwiatostany są ścinane i nie zawiązują nasion. Oprócz walorów ozdobnych jest wykorzystywany jako roślina pastewna. Jeśli wykopiemy łubin, zobaczymy, że posiada on brodawki na korzeniach, czyli żyje z bakteriami brodawkowatymi w symbiozie. Jest konkurencyjny wobec chwastów, rośnie nawet na zaniedbanych ogródkach. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę. No i do zobaczenia w następnym. Cześć!